syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ala nabiyya ba'da. Amma ba'du. Para jamaah, marilah kita bersyukur pada Allah yang telah memberikan nikmat kepada kita yang sebegitu istimewa, sebegitu melimpahnya nikmat diberikan Allah kepada kita. Mudah-mudahan kita ini termasuk orang-orang yang pandai bersyukur atas segala nikmat yang Allah berikan, baik yang sifatnya materi, rohani, ataupun nikmat-nikmat yang lain. Karena kalau kita tidak pandai bersyukur, maka Allah mengancam, inna azabi la syadid. Sungguh orang-orang yang kufur nikmat itu akan diberikan siksa. Inna azabi, sungguh siksaku ini la syadid, sangat berat, sangat keras, sangat dahsyat. Kedua, mudah-mudahan kita ini termasuk orang-orang yang pandai bersyukur pada Allah. Tidak hanya sebatas syukur itu karena kita mendapatkan nikmat yang sifatnya materi atau mungkin kedudukan, pangkat jabatan, tapi hal yang tidak terasa oleh kita yang mungkin banyak terlupakan. Ikhwatul iman rahimakumullah, ternyata perjalanan kita sudah jauh ya. Sudah episode ke-27 gitu sekarang. Pak Haji yang sering itu, maaf saya enggak gitu. Tentunya sudah banyak yang kita dapati. Ada masalah-masalah yang berhubungan dengan masalah keluarga. Dulu disampaikan bahwa bagaimana caranya menciptakan keluarga yang sakinah, mawaddah warahmah. Sudah disampaikan poin-poin. Dan yang sekarang lagi dibahas adalah kenapa rumah tangga itu bisa runtuh. Ya, ini juga sudah ada dua faktor ya. Ini masih membahas masalah faktor intern atau internal. Jadi faktor internal ini sepenuhnya tergantung kepada kita yang menjalani, yang mengalami kehidupan dalam rumah tangga. Ya, orang lain mah tidak ikut campur faktor internal ini. Kedua, nanti faktor eksternal. Selesai faktor internal, lalu faktor eksternal. Seperti hilangnya rasa mawaddah warahmah, itu kan kita yang memiliki, bukan orang lain. Kita yang memupuk, bukan orang lain. Kita yang memelihara faktor internal ini. Makanya sepenuhnya tergantung bagaimana kita dengan istri. Suami dengan istri, istri dengan suami. Ya, ini. Tapi banyak rumah tangga yang broken marriage, yang gagal di perjalanan. Ya, padahal dua manusia ya yang hidup di rumah, di satu atap, satu tempat, segala aktivitas kita berdua. Itu, tapi ya itulah yang sifatnya manusia akan kena sifat yang namanya bosan. Ya. Lalu disampaikan bahwa bosan itu adalah manusiawi. Ya. Tapi karena kita ketika pertama kali ikrar, ya, kalau laki-laki di hadapan mertua atau calon mertua itu ikrar, sudah ikrar, dilandasi dengan iman, dengan agama, dan sejak memilih kita jodoh sudah dipilihkan ya yang kuat agamanya, gitu kan? Karena dengan agamanya ini akan selamat segala-galanya. Tapi persoalan Pak, gening banyak orang yang ngerti agama, rumah tangannya kandas. Ya, makanya di sini. Makanya Allah itu melengkapi sifat rasa mawaddah warahmah, sifat sabar, sifat tawakal,
sifat syukur, ya. Itu Allah melengkapi semua manusia. Cuman ada orang yang mampu ya, mengimplementasikan dari sifat-sifat yang Allah berikan, ya, yang sifatnya ruhaniyah. Makanya sangat cenderung internet ini sifat ruhaniyah kita, gitu kan. Makanya bagaimana caranya ketika terjadi perasaan dengan pasangan hidup tuh rasa bosan. Sebosan tuh Pak. Bosan-bosan tara. Kosok khusus pisan tara. Rindu pisan dengan isi tara. Kudu. Memang gitu Pak. Jangankan dengan sesama manusia, dengan istri. Kita kan dengan Allah ketika iman naik itu rindu, Masya Allah rindu. Ya, segala amal perbuatan soleh, ibadah ingin dilaksanakan ketika umat kita ini manusia ini imannya naik. Kalau dengan istri bukan urusan iman, ya kan? Masa iman kepada istri, bukan kan? Tapi bagaimana mood kita ini, chemistry kita terhadap istri, atau istri terhadap suami, ini pasti nggak bosan bagaimana diulang kembali. Ya. Satu rumah, satu atap, satu kamar, satu kasur, satu dapur, dengan orang itu juga dari sejak nikah. Ayah kan perasaan bosan Bapak, Bu. Nyalamun ibu tengah rasa bosan, tengah rasa berarti itu normal. Ya. Makanya kita sering-sering berikrar raditu billahi wa bil Islam madina wa bi Muhammadin wa rasulah. Sering-sering itu. Tulumpan begitu ya ketika belajar gini. Pembuka belajar teh itu raditu billahi wa ya, aku ridho Allah sebagai Tuhan. Ridho enggak Bu, Pak? Diridho Allah, di Tuhan sebagai Allah. Di Rasulan ku Nabi Muhammad ridho tuh. Ridho. Ya. Ridho tuh di urang diatur ku Al-Qur'an. Ridho. Bu ridho tuh. Ridho. Ya, jadi ridho teh ya itulah ridho. Apa ridho? Tapi lain ridho Roma. Ridho ikhlas kan ada ridho ikhlas. Ya, gitu Pak ya. Ridho kita rela. Ya, Quran ini sebagai landasan hidup yang akan menyelamatkan nanti di akhirat. Makanya Rasul ketika beliau sudah mendekati ajal, sudah mendekati usia ini, beliau berpesan ketika di haji wada, ya, taraktu fikum amrain. Rasul meninggalkan dua perkara dan akan selamat kalau kita memegang dua perkara ini, yaitu kitab Allah wa sunnah Rasul, kitab Allah dan sunnah Rasul. Jadi sepakat Pak kita ridho dengan Quran sebagai imam, sebagai petunjuk. Bu ridho enggak kalau suami nikah lagi? Bu, cenah ridho kan Quran. Kan Quran cenah ridho tadi. Ya. Teridonya nikah demanya, padahal Quran ngatur teh. Sawar itu. Ya teh cenah cepa Ghazali mah, ya teh geus bohong besar. Tadi ridho cenah Allah sebagai Tuhan, Nabi Muhammad SAW sebagai Rasul dan utusan Allah, Al-Quran sebagai pedoman hidup. Tapi ketika ditanya Bu redan teh lamun suami nikah deui, teu ridho cenah. Sok wae boga duit mah nya. Teu boga duit di paraban kuut dia kudu meuli. Hese. Ya, di kampung dengan hut hese Pak. Ya, gitu. Di samping memang mahal. Nah ini. Itu. Jadi persoalan manusia, persoalan internet, persoalan kita berdua. Makanya tidak boleh suami atau istri ya, menyampaikan hal-hal yang ada di dalam rumah kita tentang rahasia-rahasia kita.
Tidak boleh itu. Ya, jadi sekarang orang lain bisa tahu tentang rumah tangga kita kena bibir kita. Itu makanya tutupi segala hal-hal yang menyangkut dengan masalah rumah tangga, suami dan istri tidak boleh ya keluar ya, lewat pintu, nggak boleh, cukup kita di dalam. Kenapa sekarang persoalan banyak yang ramai di YouTube? Ya itulah bibir kita kemana-mana. Ya, malah ketika kita berbuat dosa, laki-laki merasa laku. Banyak yang senyum, padahal yang senyum senang kata teh. Penghormatan. Dakah hakim geloban senyumnya pajinya. Senyum kata. Seueun senyum pak hakim ya. Tapi orang teu GR. Aduh itu aya janda mani mencrang Bangkok deui. Senyum, aduh GR. Tidak kan? Gitu kan. Kenapa? Ya itulah di samping memang ruhaniah kita, psikologi kita sudah menyesuaikan dengan usia kita, juga kita punya agama tadi. Makanya rapat, jangan sampai rahasia itu keluar dari pintu, cukup di rumah. Bahkan kalau ada masalah, sebaiknya anak kita pun jangan tahu. Jangan sampai tengkar, silih pelototan di depan anak kita. Itu tidak langsung sebagai pendidikan yang akan melekat ya, di pikiran anak. Ketika orang tuanya bertengkar, sering punung di kampung gitu bu, pak. Punung, kasuri bawaan gening, balik ke itu. Nya bu, aya nu ngaros di dia. Atau tetangga orang siga gitu. Dikit-dikit pundung, nah kamana ibu anu pundung, di bawaan kasur teh. Bantal saminggu dah balik deui. Aya nu kitu kan? Di kota mah asa teu ningali, simpri acan ningali. Ya. Balik deui. Nepi ka maot eta jalma ya, bisa suami sih itu sering terjadi semacam ini. Kan orang lain tuh jadi tahu. Secara tidak langsung dia tuh lagi mengasih tahu kepada orang bahwa saya ini rumah tangga tidak harmonis. Nah inilah. Ya, jadi ketika ada persoalan tentang rumah tangga ini kita maka sepenuhnya. Ini yang dibahas tuh begitu kan kemarin tuh ya. Kurang rasa mawadah rahmahkan diri kita. Merasa kurang dengar rezeki kan kita. Merasa kurang intim dengan pasangan kan kita. Ya. Merasa tidak bersyukur atas nikmat Allah kan kita. Nah ini. Yang terakhir ini intern diantaranya ini banyak sebenarnya faktor-faktor yang mengakibatkan ini. Rumah tangga bisa menjadi runtuh karena egois. Egois suami, egois istri. Sehingga terjadi perdebatan. Satu contoh ketika suami menyampaikan gagasan atau mungkin hal yang perlu disampaikan pada istri langsung cek Sunda nyangangang. Sebaliknya ketika istri ngomong kepada suami langsung mengkat. Pada ada musyawarah kan? Ya, nah ini. Can-can acan beres ngobrol, tos dipotong. Piributan teh Pak, tong dikira. Lantas teh. Nyamun di 10 tahun masih kita pernahnya orang masalah gitu. Eta teh lamun sarua nama kalau sama-sama begitu egois ya, ketika suami punya pendapat atau istri punya pendapat tapi yang satu kurang pengertian itu akibatnya begitu. Tapi apa ya ke pengadilan ada prinsip-prinsip amat atuh. Sebenarnya gitu kan. Apalagi sudah rumah tangga puluhan tahun ya, ketika dia nikah itu dulu suaminya seperti itu atau istrinya juga seperti itu, tapi sudah puluhan tahun kenapa baru sekarang gitu terfikirkan setelah punya anak sekian bahkan punya cucu berpikir untuk berpisah di pengadilan. Ini semuanya memelihara egois itu ya. Karena egois ya, kemudian
karena ada argumentasi, maka akhirnya seperti itu. Ya, makanya Rasulullah pernah ditanya oleh para sahabat, wahai Rasul, oh sini berikanlah wasiat kepadaku supaya aku bisa melaksanakan. Jangan banyak-banyak. Di Ibnu Katsir ini ada juga ya dimuat di sini. Ya. Kata sahabat, ya Rasulullah, berikanlah wasiat kepada aku, tapi jangan banyak supaya aku bisa melaksanakannya. Terus diaji diulang di Bulughul Maramnya di bab perilaku yang tidak terpuji. Maka Rasul menyampaikan la tagdob. Seperti kan? La tagdob, janganlah engkau marah. Farodadan miraron. Tapi Nabi mengulang-ulang beberapa kali. La tagdob. Nah kalau kita godob ini dari mana datangnya marah? Dari mana cik datangnya marah? Dari orang? Dari setan. Dari diri kita. Makanya setan janji ya akan datang dari depan, dari belakang, dari kanan, dari kiri. Gitu kan? Menggoda manusia. Tuh. Setan tuh ngagoda ketika manusia ingin berbuat baik, Pak. Dan orang berbuat jahat mah teh digoda setan, memang geus jalan kadinya. Baladna gitu kan ya. Makanya sim kuring ge geuning baheula disampaikan setan nu frustasi yang pensiun dini. Sabab setan nyeri hate ketika jumroh dibaledogan ku baladna. Padahal setan teh iblisnya baturna. Nyeri hate siga urang we babaturan jeung babaturan tapi nguclungkeun. Setan kayak gitu. Ya. Eta mah dialog imajiner. Ya, makanya dari mana itu marah? Marah itu datang dari diri kita karena kematangan emosional kurang, kesabaran kurang. Coba ketika Rasulullah sedang dialog dengan para sahabat di masjid. Tiba-tiba datang seorang badui ke tengah riungan itu. Datang, manaku mau merosotkeun calana. Bu, eta jalma datang, orang badui ketika Rasulullah sedang ngeriung dengan para sahabat. Datang ke masjid, eta muka calana. Cer teh ngompol. Di tengah masjid ngompol eta jalma. Abu Bakar marah, Umar apalagi, Utsman dan lain sebagainya itu sudah marah. Ingin mengusir orang itu. Tapi Nabi tidak marah. Biarkan saja orang itu suruh kencing di masjid. Jangan diganggu. Sebegitu akhlak Rasulullahnya. Sebegitu mulianya akhlak Rasulullah. Kita jalma teh kurang ajar begitu seep satos kencingnya. Leos teu permisi sugan puntennya. Sim kuring rek kencing teu. Ya, terima kasih sim kuring tiasa kencing di henteu. Leos Eta sahabat tambah geram, sahabat gede manusianya. Cuman sahabat mah dijamin ke Rasulullah bakal masuk surga. Dijamin masuk surga beda jeung urang. Urang mah teu aya jaminan. Ya. Teu aya jaminan urang masuk surga. Ustad ge can dijamin, kiai can dijamin masuk surga. Apalagi kiainya masih resep kana duit mah nya. Jeung resep kana istri keneh. Resep kana jabatan lah can ditangtun kitu mah. Ya. Nah ini. Nah disinilah ketika Rasulullah tidak menegur orang itu, membiarkan orang itu, ini kena kematangan emosional yang Allah berikan kepada Rasul, ya, sehingga Rasul berhasil di situ berdakwah. Ya, makanya dakwah Rasul diantaranya karena Rasul pandai ya, memanage emosional, sehingga tidak ada marah di situ. Dan ternyata ada hikmahnya. Ketika dia kenapa Rasulullah orang itu enggak diusir, enggak dihardik, enggak dimentak. Coba kalau sekarang dia kencing di situ, sedang kencing diusir, kan kemana-mana meureun. Ya bari ulad alin gitu kan itu. Tuh.
hikmahna. Dan ternyata kencingnya itu hanya seguliwat didinya, yang gampang dibersihkan. Tuh, sampai filsafat kita mah ke sana. Kadangkala ketika kita menghadapi masalah tuh hayang teh ambek we. Ya. Da otak teu sampai. Karena naon hikmah di belakang satu peristiwa, satu kejadian, ya, satu fenomena yang kita hadapi ketika itu. Nah, Bapak, ayeuna contoh, lamun ayeuna urang di kantor, istri datang ke sare, ya, urang pulang capek bekerja di kantor, datang ke imah, mugakeun piring, kosong kene, cai, kosong kene, mukakeun magicom, geuning kalah bau hasil, istri ditinggali di kamar, kira-kira naon tah urang bertindak naon cik? Halus udah sapan benar. Terima kasihnya. Teh mere pahala. Lahan surga nu kitu teh. Entong datang ka dapur gablokeun tah magicom. Ningali gelas kosong alungkeun gelas. Ningali katel nanggung kene, tajong katel. Wah rame nu kitu mah. Bisa nyeun sinetron. Ya. Eta teh paseueur sim kuring ketika di Kuningan, di Penggalin Kuningan, aya jalma ditaras ku sim kuring aku naon ieu teh, hayang cerai sagala pasangan muda, masih masa-masa bulan madu. Eta apa gara-gara sim kuring suami tuang teu nyodorkeun kokocok kanggo kocok tangan. Tuh. Urang ge hakim teu kitu-kitu teh ka pamajikan cek semuanya. Eta gara-gara tuang Pak teu disadiakeun kocok kanggo kocok satangan. Pan di kamu mah kitu Pak. Nya, aya sapu tangan, aya kanggo kocok, tuang teh geuning. Lamun disuguhan teh nya. Terus aya kolot baheula mah kan aya we garam teh aya we Pak di meja. Aya we mata garam meja. Garam meja teh beda jeung garam nu di dapur. Dapur bau tarasi, bau oncom, bau segala rupa, garam dapur mah budak kanggo masak. Ai garam meja mah wadahna ge sae. Aya keneh waya kieu kitu. Di zaman milenial teu aya. Teu aya ta poho. Tata terang. Sim kuring berguru ti ibunya gitu emak, ti orang tua kitu, Pak. Ya. Jadi lamun aya tamu atau urang rek tuang teh ka suami teh nyadiekeun kokocok terutama, da jauh ka cai atau di lembur mah. Ayeuna urang aya wastafalnya. Ngagawekeun teh wastafel mah kudu ini teh ka wastafel, karek diuk deui, geus rek nikmat ningali gorengan ieu. Ya. Ningali mendoan jeung sambal jeung saos nu geus rek nikmat. Kocok teh aya cai. Jadi teh nikmat. Da kaganggu. Nah, eta teh hal-hal anu bisa nimbulkeun emosional. Emosi. Lamun kurang-kurang mah. Matak di Kuningan geuning nepi ka teu disodoran jang kokocok bae nepi ka pengadilan. Sabab ketika istrinya ditegur meureun ngalawan argumennya. Ketika istrinya ditegur teh argumen dia teh ngeluarkeun argumen. Atau kakang pancaket atau kacai mah. Atina teh kau ngocorkeun jang kokocok mah kadinya gitu tah. Nah, argumen Pak. Adu argumen akhirnya apa? Yang satu nggak mau ngalah, merasa benar, yang satu juga nggak mau ngalah karena merasa benar. Akhirnya sering salahkeun, nah akibatna eta. Ya. Tapi lamun kematangan emosional mah urang matang emosi teh gitu kan. Ya. Diulang kembali ketika Nabi Yusuf digoda ku Siti Zulaiho dengan berhadapan dua antara laki dengan perempuan di situ. Di kamar geus dikunci kamarna. Maka digeulis teh. Sigana moal aya di dieu mah nu geulis kitu teh siga kitu teh. Sigana mah. Da geulis atuh. Yusufna kasep sakitu kasep. Buktina naon cik? Ketika gadis-gadis perempuan-perempuan waktu itu dikumpulkan, perempuan itu cantik-cantik, begitu Yusuf keluar kabeh dibere peso tah. Si ibu-ibu teh
anu sok ngarumpi teh ning, sok naksir nu kasep. Dibere peso kabeh. Nyekel buah, cenah ngeureut buah kabeh. Begitu Yusuf keluar kabeh. Kan bengong. Kasep-kasep teh jalma. Tuh. Akhirnya kan tangan-tangannya pada luka. Kenapa? Ya itu saking melihat orang yang sangat menakjubkan. Itu. Nah, Nabi Yusuf sebegitu digodanya oleh perempuan yang begitu cantik, istri raja, tinggal berdua berhadapan. Ini Nabi Yusuf juga senang, apalagi perempuannya senang juga. Tapi tidak terjadi apa-apa. Kenapa? Kematangan emosional. Nemawi para hadirin sadayananya, ini sangat perlu untuk membentengi bagaimana rumah tangga kita ini sakinah mawadah warahmah. Kematangan emosional teh. Muncul bahasa Sunda mah aya istilah repok. Lamun isi sedang berpendapat isi mangga pidato heula ibu sok ke bagian ayah pidato. Masuk pidato isi di bumi. Remen bapak, remen isi nu pidato. Aisim kuring mah demokrasi pun wajah teh, mun pun jodoh pidato. Sok mangga ibu pidato engke anjing ngabadalan dia di masjid Al-Ittihad gitu kan. Ya. Keuna cenah pidato. Urang mah ngadangukeunnya. Da pendengar yang baik mah mendengarkan, biarin aja. Pasti ada hikmahna. Dari sekian banyak kata-kata yang keluarkan oleh istri kita, pasti ada baiknya. Cuman kita belum mengerti. Nah, kebanyakan tuh misinformasi itu, Pak. Kesalahpahaman itu. Ya. Makanya dari saya katakan kemarin pada ceramah yang lalu, makanya komunikasi teh harus dengan baik, bahasanya yang baik, lagunya yang baik, intonasi yang baik. Salah intonasi jadi salah pengertian. Masa imut teh bahasa mengasar kawi menergen caitannya tah. Pan sabab laguna salah, akhirnya salah pengertian. Makanya dijalin komunikasi yang baik, ya, bahasa yang baik dengan emosional yang terukur, maka kita insya Allah, ya seperti tadi ketika kita datang ke rumah, di rumah istri belum siap menyediakan makanan dan sebagainya untuk istrinya, seharusnya istri sudah siap dan menyiapkan segala, ya, bagi suami yang baru datang. Tapi itu emosi. Ternyata ketika didekati istri kita, Bu, gening ngagoler wae, ditaros. Pak, pantu aya beas. Nah, teu aya beas. Saya panitia akhir bulan. Tuh. Lamun nu berangasan atulin nganjuk we ka warung ka ditu. Teu bisa ngarayap tah. Lamun suami emosi, tapi lamun suami was diri mah introspeksi diri, oh bener euy. Ieu teh ka warung geus loba hutang, rek ka warung da jauh. Geus saya anu mah ya, urang bareng-bareng laparnya, urang babarengannya lapar. Nah, awet rumah tangga teh lamun kitu mah awet. Tapi lamun siga tadi datang teh narjong boboko. Najong katel, najong panci, geus moal katulungan. Ya. Makanya Rasul la tagdob, Rasul tong marah, hindari marah, apapun yang dihadapi hindari marah. Gitu kan? Menghadapi orang perbuatan maksiat juga jangan marah. Sebab dengan marah tidak akan menyelesaikan masalah. Contoh, ya, dakwah itu kan harus bil hikmah wal mau'izatil hasanah. Kalau sampai wajadilhum adu argumen, wajadilhum billati hiya ahsan. Contoh kan pernah ningali anu sasajen di Jawa Tengah di Tajong. Akhirnya naon sih? Disalahkan najong padahal bener teh Pak, bener. Da teu meunang orang Islam nya sasadean jang jurig, jang setan, jang jin. Dahareun mah kulum dog jeung congcot jang manusia, bikeun ka fakir miskin, lain jang setan. Ya, bayar congcot endog sapotong. Atawa ayeuna tumpeng disanggakeun kanggo disimpen di hulu cai atau batu nu gede. Padahal mah odang fakir miskin membagikeun ke anak yatim. Fakir miskin. Mun teu aya daerah dinya fakir miskin.
Carana salah. Bener eta teh. Memberantas kemusyrikan, tapi carana tidak mau itu asana. Akhirnya apa? Kan ngarugikeun ka urang, ka umat Islam. Tuh Islam ketelengesnya. Ya tidak ada ampun gitu kan. Gitu kan. Nah, jadi salah paham. Kenapa salah paham? Mereka enggak sampai, mereka tuh otaknya ke sana. Gitu kan. Makanya kita harus memprediksi kira-kira bagaimana nih akibat perbuatan kita, diprediksi. Ya cekolot mah kudu mikir bolak-balik, dibeuweung diutahkeun, mau bicara seperti itu. Nah ini. Ya makanya Rasul la tagdob faradadan, maka mengulang-ulang Rasul. Ya, la tagdob. Sabda godop ini adalah merupakan suatu hal yang bisa mengakibatkan fatal dalam kehidupan, bukan cuma sebagai suami istri. Di Ali Imran 134 pan ayat ciri orang yang bertakwa di antara wal kaziminal ghaiz, orang-orang yang mampu menahan amarah. Eta orang yang takwa. Teu di luar rumah tangga, teu di dalam rumah tangga, asal takwa. Ya, kita mampu. Wal kaziminal ghaiz. Ini. Banyakan orang gak tahannya. Ternyupir di jalan, Bu, Pak. Di jalan diserempet orang, disiap orang. Kadang kita nafsu kan? Hayang terbawa arus. Terbawa arus kadang, Pak. Di jalan ke rumah macet, aya mobil nyiap. Nah, di Malangbong nih, Pak. Nancap. Bis ngantai. Entah yang buru-buru ini buru nyampe ke tempat orang nyiap atau batur nyalip. Teh perasaan teh, wah, ngegeledurnya. Di mana datangnya perasaan ngegeludur teh? Ya di hati kita. Kita yang memiliki. Gitu. Nah, makanya wal kazimil ghaid termasuk ciri orang-orang yang bertakwa. Yang akan diberikan surga, jannah yang luasnya dari luas langit dan bumi. Adu sama wal ard. Mu'idat lil muttaqin. Gitu. Nah, apalagi kita hidup dengan istri di rumah yang senantiasa mendampingi kita ketika kita susah, ketika kita sedih, ada ya, istri yang memberikan apa ya, nu ngabahagiakeun, nu ngabunga. Demikian istri ketika istri sedih, ada suami yang melindungi. Itu kan saling kan. Nah ini. Apalagi dengan istri, jangan sampai kita ini di rumah ya argumentasi antara suami istri masing-masing tidak ada yang kalah, egoisnya keluar, maka terjadilah ya, rumah tangga yang tidak harmonis, terjadilah KDRT, kurang duit ribut terus. Ya, mending kalau kurang duit ribut terus, tapi kalau KDRT sudah mencapai memukul istri, tadi ada dari Pak KDRT teh. Nepi ka budakna di istina digebuk hareupeun bapana disabok begitu. Kusim kuring taros panteu ngalawan bapak, teu ada mun ngalawan batak deui bedakan cenah ieu. Aya hukum seperti itu. Nya geuskeun bae antep. Ya, sama naon pasea, mun pasea sakampung, Pak. Suamina mau balad, istrina mau balad. Ya pas dah kitu urang mah. Sok simpatiknya karena kagorengan teh. Urang sok simpatik karena kagorengan. Jadi mun batur tawuran teh hayang milu gitu, malah sponsoran gitu. Nah, seperti di satu daerah ada, ternyata di belakang teh ya bangsa orang-orang kieu, Pak. Budak diaradu teh di jalan teh gitu. Ternyata di tukang teh gini ayeuna hom nah. Itu. Nah ini. Jadi kita enggak usah ikut campur dalam hal yang memang menimbulkan keributan, kerusakan bagi orang yang lebih banyak. Nah ini. Jadi kita pesan Rasulullah tagdob, kemudian Rasul berpesan paroda dan bulak-balik, la tagdob lagi. Ya, telah bulak-balik, la tagdob lagi. Ya, ada yang mengatakan 3 kali. Kalau lihat redaksi hadis paroda dan ya, miroron.
berulang kali dan beberapa kali, gitu kan. Lamun ningali redaksi hadis. Tapi ada yang mengatakan Rasul sampai 3 kali mengatakan la tagdob, la tagdob, la tagdob. Itunya. Terus nama ada orang geus kolot tong ambek wae di imah tanya. Kurang-kurang dahar mah ayeuna sayur kurang asin, eta amis teuing, eta asin teuing urang ribut. Bari diutahkeun nya entong hargaan istri teh nya. Sabalikna istri ge sarua ka salaki hargaan suami teh. Eta teh suami istri ladang surga, Pak. Ya, Bu, ladang surga eta teh suami istri di rumah teh. Sebab Allah menyediakan tempat surga dan neraka. Surga bagi orang-orang yang mampu menangani masalah dan mencarikan solusi. Neraka bagi orang-orang yang tidak mampu menangani masalah dan mencarikan solusi. Gitu. Makanya gede pahala urang mah tidinya we kena rumah tangganya dengan pahala teh atuh. Bepeureun jihad fisabilillah perang mada boro-boro perangnya da teu pararuguh saha musuhna mah perang teh. Gitu. Mun jelas mah geus jelas itu pasukan sabelah orang kafir, ya orang-orang Islam. Sebab sekarang mah jihadnya jihadul fikri. Perangna perang konsep. Konsep orang kagiles. Ya, konsep negara, konsep pemerintah, konsep politik. Sebab urang terlalu cuek kena politik, kan akhirna mah urang. Da cuek cenah teu mau politik ka masjid. Justru Quran teh politik teh. Selama Rasulullah 3 tahun ini politik Al-Quran, di Al-Quran ada politiknya. Kan jelas di Quran. Tentang bagaimana memilih pemimpin, bagaimana memilih teman, bagaimana jangan bersambut dengan orang-orang seperti bagaimana. Di Quran. Di Al-Baqarah, di Ali Imran, di An-Nisa, di Al-Maidah. Lain ayat 51 hungkul tentang pemerintahan teh. Ya, di Al-Quran gitu kan. Karena enggak ngerti maka enggak dilaksanakan Al-Quran itu. Jong-jong bae da cenah tong berpolitik. Geus we ngaos we ustaz mah jeung santri mah ngaos. Ya. Entong mah padahal Quran teh ayat Allah teh ada ayat kauniyah. Ayat-ayat kauliyah. Kauliyah yang sekarang dikumpulkan di Al-Quran, kauniyah mah alam sekitar. Dibaca ke urang. Baca bagaimana perkembangan politik di negara kita. Bagaimana perkembangan masalah-masalah kepemerintahan di negara kita. Lamun teu apa akhirnya kacolongan. Daek itu kacolongan. Kan enggak mau kita ya. Celaka 2 kali masuk ke lubang buaya 2 kali. Apa lubang apa? Biawak 2 kali kan. Hayang deui dijajah gitu orang. Kan enggak mau. Nah ini kenapa? Karena kita lengah, Pak. Ngurus ibadah hablum minallah. Gitu kan? Karena lengah. Sehingga kita bodoh masalah politik. Justru Rasul itu berpedoman dengan Al-Quran. Ya, diinterpretasikan dalam hadis-hadis Rasul. Gitu kan? Tentang pemerintahan, tentang politik, tentang bagaimana mengatur strategi, bagaimana siasat, bagaimana ekonomi dan sebagainya di Al-Quran. Gitu. Nah ini kita kembali kepada pokok masalah. Jadi suami istri jangan membiarkan ego masing-masing. Harus ada dulu kan ada pemaaf, saling memaafkan. Insya Allah kalau saling memaafkan mah kita ada masalah sedikit ya jadi aman. Ya, rumah tangga akan sakinah mawadah warahmah. Cekolot mah sautak saeutik mah eta mah rukun sono. Ya pasti aya wae Pak beda pendapat mah nya. Aya wae. Cuman bagaimana kita menyikapi masalah itu. Aya wae masalah mah. Ya. Ngerasa kurang masalah ekonomi pasti orang yang ngerasa kurang. Kurang wae manusia mah nya. Gitu kan? Pasti itu mah. Mungkin di dalam rumah tidak harmonis masih aya. Cuman kita tidak menanggapi hal masalah seperti itu. Gitu kan? Kemudian juga di dalam Al-Quran surat Ali Imran tadi wal afina anin nas, saling maafkan. Kalau tadi mah wal kadhiminal ghaidz itu adalah orang-orang yang bisa menahan amarah sehingga kita otomatis kan kesananya geus lah hampura we kitu mah. Ya. Wal afina anin nas mah dia kita ini menjadi pemaaf.
can mentah hampura ge ya ketika istri atau suami salah urang mah geus ngamaafkeun can mentah maaf ge can mentah hampura ge istri tos ngamaafkeun suami tos ngamaafkeun ya urangnya suami kudu minta maafnya bisi kurang-kurang masalah nafkah da mampu nangan sakitu ya gitu kan bisi-bisi istri teu narima atena ngajalimet tong ngajalimet ya ulah aya suami istri ngajalimet dina hate kedalkeun merek ngeunah rek teu kedalkeun ngan urang harus punya sifat pemaaf ya sok sandayan kurang maafkeun da memang sakitu kemampuanna ya, sok sanajan istri teh dia bisa masak ada sakitu kemampuanna maklum di kampung kan sering memaafkan enak Pak ditanyain kuehnya misalkan nyian kue bolu sahabat bisaeun nyian kue bolu teh kalau jadi apem da teu apal teh kan sarua bahanna mah ya endau ge terigu aya mentega sabtu bisa elmuna jadi apem ya geus maafkeun nu penting mah dahar asa kue we pura-pura asa kue paling enak gitunya itu Pak nya siap kudu siap dah eta kudu siap mun teu siap erek ganti pasangan gitunya ibu ge kada siap suami teh da pensiun dia ngan sakikieuna pensiun mah gaji pokok ge teu kabeh dibikeun teu tunjangan teu TSKG nya TSTG terang di sisi gigir TSTG teh tos pensiun mah teu TSTG Pak ya. Memang di Simkuring teu aya TSG teu aya gitunya kudu narimakeun eta teh ya narimakeun gitu eta hal-hal yang intern ya urang jeung istri di bumi da batur moal apaleun urang dahar teu dahar ge batur moal apaleun komo di komplek mah nya jeung batur sahareup we ditanyakeun bumi pa eta teh di mana bukannya abi teh terang padahal mah hareupeun imahna eta teh saking individualnya di komplek itu kudu kitu teu kudu kitu sebenarnya mah tertutup teh lain terkenal jeung tetangga justru tetangga teh dina hadis Nabi mah hiji dua jeung dulur teh bahkan lebih nya tetangga teh dulur yang paling dekat Simkuring kan jauh di Barandung dulur mah nya deukeut mah tetangga kan di dia ieu lamun ayeuna urang muriang batuk teh nu katenge teh kan tetangga nu ngadenge teh itu nu matak di ku Rasul mah didudukeun kan wakrimi ya siapa yang beriman kepada Allah dan Rasul wal yukrim jarahu dimuliakeun ya jauh atuh urang pijauhan pipasean mah nya ulah ngan tong nyieun masalah jeung tetangga teh kita mah internal eksternalnya urusnya eksternal ngan Rasul sampai menuduhkan yang namanya tetangga tuh bagaikan adi lanceuk ya gitu saking pentingnya tetangga ya. Kumargi gitu ya urang sadaya lamun urang punya sifat wal kazimil ghair mampulah meredam nafsu, meredam hawa nafsu dan sebagainya meredam amarah insyaallah teu kudu ayeuna wudu enang tung calik ngagoler masih marah teu kudu moal ditempuh proses eta lamun urang punya sifat kazimnal ghair moal lah ya teu kudu wudu geus marahna ge bisa diredam gitu apalagi sekarang dikuatkan dengan walafina sifat pemaaf moal aya ya perilaku seperti itu moal kudu nangtung calik berbaring kemudian wudu salat moal ya da teh ge salatnya karena marah gitu kan itu mah proses tahapan-tahapan ketika seorang dalam keadaan marah ya jadi lamun sifat marah bisa diredam wal afina ninas kemudian maaf pada manusia ya gitu kan tidak akan terjadi hal semacam ini makanya ya ini yang terakhir tentang faktor internal ya, masih banyak sebenarnya tapi mudah-mudahan bisa di ini semua ya dan nanti kita
menginjak pada faktor eksternal. Naon bae faktor eksternal nu bisa ngeruntuhkeun rumah tangga. Itu. Nah, kalau kita sudah siap internalnya, insya Allah apapun badai yang menghantam pada rumah tangga kita akan bisa dihadapi. Ya, kalau internal sudah baik, sudah bisa dimiliki oleh kita, maka akan mudah ya, menangkis atau mengkanter hal-hal yang datang dari luar. Itu baikin ke mana? Nah, pasiennya. Aya nu naroskeun, Ibu? Mangga Pak Haji. Nuhun. Karena kan kabur itu dan pelampiasan. Nah, eta leres Pak eta teh. Kadang suami di kantor balik aya masalah di kantor. Dicana kabumi rungsing ka istri. Teu boga dosa teu naon istri teh nya. Nya Bu. Teu saeutik Pak, memang gampang sabar, tawakal, syukur, entong marah, gampang diucapkeun teh. Tapi ku sering-sering latihan mah insyaallah semakin matang emosi teh. Semakin matang sering-sering mah Pak. Jadi orang teh jangan terlalu reaksioner. Reaksionernya artinya reaktif. Jangan terlalu reaktif kalau melihat hal yang memang tidak cocok dengan hati. Sim kuring nuju belajar begitu teh. Anggap teh naon we, seuri we. Ya, di kantor teu masalah kumaha tuh Pak. Euy, Pak Haji itu terus. Sim kuring putusan can beres, mana kudu beres, mana poe kudu asup bisa dibaca ku batur kabeh. Di-upload namanya dinten ieu Pak. Mana can beres, mana sieun banding, sieun perzet, sieun kumaha kan? Kan tos putus teh Pak masih ketar-ketir nunggu 14 poe mah urang teh, hakim teh. Da bisi banding. Lewat 14 hari engklong. Alhamdulillah geuning teu masalah ieu. Meureun bahasa urang teh nu diruangkeun putusan teh sae meureun kahatieun. Da aya nu maksa Pak. Tadi we sim kuring meriksa. Cek saksi teh Pak da teu aya nanaon, harmonis-harmonis bae ieu teh. Pun lanceuk teh cek adinana teh nu jadi saksi. Bener. Geuning ieu cenah teh ka pengadilan. Irah papangi terakhir suami istri bareng bulan Mei Pak, memang lebaran. Nu kitu harmonis henteu. Nah, nyebut harmonis Pak, eta teh nyebut harmonis. Padahal 11 bulan teh hubungan suami istri. Musim kuring kamari minggu kamari diparentakeun si lanceutna teh Pak, namun kitu mun teu aya naon sok ayeuna. Musim kuring bapak datang ayeuna datangi pihak istri kumpulkeun bapak jeung ibuna jeung istrina nu bersangkutan. Bapak di dinya ngariung sampaikeun maksud dan tujuan bapak jeung bapak adik bapak bawa ka dinya. Da cek bapak teu aya masalah. Datang ka ditu. Tadi ditaroskeun Pak. Ya cerita Pak Hajinya panjang jawabanna teh. Tos cerita teh kumaha Pak? Hasil musyawarah. Tuh Pak. Teu tiasa dihubungi. Di telepon gitu tiasa teu diangkat-angkat, di WA teu ngajawab isukna. Berarti kumaha tuh Pak? Eta rumah tangga masih harmonis model kitu. Pan cek urang mah teu nya, cek zaman normal ya. Istri geus teu bisa dihubungi, di WA ge teu ngajawab, di telepon teu diangkat, bahkan diblokir. Eta teh bener teu rumah tangga nu kitu. 11 bulan teu saling ngeukepan. Bu, ibu tadi kekepan bapak saungi ge nya. Keungnya. Heung saungi bapana eueuh ge ning nyasar-nyasar ka mana bapak teh ieu teu aya. Akhir diganti ge ku guguling moal bisa. Ya. Tah Pak. Ya. Masalah kan yang orang teh teh. Makanya sim kuring diajar. Jadi Pak Haji tereaktif lah pokoknya ada masalah teh. Geus pokona mah buka bumi enjoy jeung istri. Dulu waktu awal-awal bahwa istri itu tempat berlindung orang, tempat menyampaikan
curhatan, tempat pelepas lelah, tapi bukan tempat mengadu masalah yang tadi ada di jalan, di kantor, tempat kerja. Kiat-kiat nama nu karos sim kurang itu sedikit demi sedikit dan sering. Geus pokoknya nama berenah hikmah kayak gitu tah. Ya gitu. Memang Rasul kan ketika kita melihat kemungkaran memang payugoye biar tapi bukan ngambek maksudnya. Berubah dengan kekuasaan, kemampuan dengan tangan, lamun kira pakai tangan kasar atau tidak mungkin pakai tangan tapi kita punya kekuasaan. Tapi bukan dengan model tadi, misalnya contoh ini contoh yang kurang pas itu dakwah tadi ya, dengan cara seperti itu. Nah, jadi ketika ada masalah sim kuring masuk itu, terus saya dianggap gimana aja, anggap baik, saya masalah. Nah betul pak, mau di Bakabumi mah eta masalah di kantor, ngarungsing ka isi teh. Atau sebaliknya di rumah ya masalah, kapasen teh ngambek. Nah cek pasien teh bapak teh, wah kita ngambek kunaon teh buka kuku. Tapi kadang pak, kadang begitu sidang, ayah nepi ambekeun teh. Kumamut pak, terus terang wae nu kalaman sim kuringnya begitu isu-isu aduh geus pik seuleun teh geus aya eta pika seuleun teh pak. Dialihkeun we, dibelokkan ka nu rada enjoy gitu. Misalkan nih Pak, tadi pareum lampu kan di jam 8. Begitu teng sidang dibuka sidang, lep pareum lampu. Sampai jam 12, setengah 12 teh, tos andai. Genset teh bener atuh mau poek Pak nyidang teh. Atuh simeuling segorokan ieu teh meuli lilin atuh euy cenah kitu nya. Ka barudak teh. Aing ieu sidang ieu cenah mau poek kieu. Atuh teu kaciri jana nu geulis teh cenah. Teh teh pieu ambekeun Pak. Jadi lamun kadang begitu rob sidang teh Pak, eta aya nu pika nyeseleun teh gitu, pika keuleuh aya. Tapi urang teh buru-buru. Siga urang ke salat, latihan mah di dinya. Ke salat urang ujug-ujug teh eling we nya. Teh eling teh jeung teu konsen kana bacaan salat, teu konsen kana salat. Buru-buru cepet. Oh ya Allah. Gitu kan. Sabab kadang-kala urang ke salat ge ini latihan husu, latihan menghadapi emosional kita di dalam sholat. Kadang-kadang ketika imam baca Fatihah, orang kan terkonsen. Malawun ke mana, buru-buru. Kupingkan imam teh nepi ka naon bacaan anak. Tan batak sakawal tong maca di Fatihah, sanggeus imam baca Fatihah, tapi ikuti ketika imam baca Fatihah teh bandungan regepkeun. Gitu kan? Tah latihan teh di dinya. Osok dina ta eta ge urang lamun di pekerjaan, di jalan, di mana di Bakabumi enggalkan istighfar. Astagfirullah. Ini bukan masalah kita dengan istri. Istri teu dosa teu naon kabawa ulah. Simkuring latihan gitu baca. Jadi ieu mah diakui simkuring begitu sidang teh Pak ada kadang pika sebeleun. Dipanggil teu aya wae aduh Gusti ya. Dipanggil teh Pak kadang-kadang jam teu buru-buru asup. Eta pan nama jengkelnya ke orang teh mana sidang seueur dipanggil usal-usal begitu masuk diperiksa pas periksa saksi bapak mana KTP-na usal-usal eta teh KTP pantas diwantosan di pasien formulir tulis saksi di luar identitasna jeung segala rupana kecana ka masjid teh tos dibaca eta masih seueur gitu Pak da seueur perasaan mah kadang tos istighfar. Kira teh kan pelayan masyarakat. Istighfar teh kan suamina istri gitu kan. Tong mawa ambek ke bumi. Keun we engke ambek mah. Tangke urang lami-lami mah latihan kitu insyaallah. Latihan Pak. Ku latihan eta teh. Jadi matang emosional teh. Makana baheula mah beda jeung ayeuna Pak. Pimpinan kantornya baheula pan tos sepuh-sepuhnya, tos senior pimpinan kantor. Ayeuna mah 50 tahun ke golongan 50 tahun. Bahkan 50 tahun kurang geus jadi pimpinan. Di mana letak kematangan emosionalna? Di mana letak kepemimpinanna? Contohnya gitu dan teu siga nabi. Nabi makan dicontoh ku sarereanya, teladan buat semuanya. Teu kalau teu budak Abu Bakar geus udah tua kan. Di kantor mah kadang-kala kan rahaya ngomongnya orang teh kan ngomongkeun gitu kadang gitu. Tapi kita rem dengan insel dengan istighfar. Istighfar astagfirullah ya Allah. Tong dianggap masalah teh tos ka bumi mah gitu. Ta latihan
sadaya gaya gitu sifat gitu pasti aya. Ngan hiji ada emot-emotnya. Orang sih ingat baik gini. Simkuring di mah gitu Pak. Mulai masalah apa ya? Lebih kabatin. Akhirnya nasi gering. Karena mah bener teh Pak. Akhirnya mah cuek masalah teh gitu. Ek dahar ek teu di imah nu penting malah teu dahar ge asal wareg we sabukuting. Ya. Teu gaduh bea, teu gaduh pare, keun bae nu penting mah ya kejo dahar. Ya, teu bisa masak tong ambek ya Indomie. Gulu bae Indomie gitu. Aya no gulu bae tau gitu tah. Dalam mau dipikirkan mah teh Pak penyakitun. Da isi urang ge teu selalu siap kan. Kadang kondisi isi teh teu siap, teu mood, nuju teu kumaha, pokona nuju teu sehat teu kumaha. Ya gitu. Tapi insyaallah sering-sering latihan mah moal kayak gitu. Oh insyaallah. Nu mawi emot-emot ya. Urang ku seringna bergaul, seringna nguping ceramah teh insyaallah. Tieu kene kan ngumpul gitu insyaallah. Gitu Pak Haji Rupina mah sanes ngajari yang banyak ngan pengalaman simkuring latihan gitu. Latihan gitu. Tadi Cimahi Bapak puntennya, di Cimahi di Subang sidang teh nepi ka duhur wae entos. Loba perkara ge aya di dieu nepi ka asal. Asal mah jengkel kuring teh. Jadi anggota sidang kok sampai asar di Cimahi 83 perkara jam 1 geus beres. Asalan mah asal. Tapi lama-lama mah dinikmati nikmati dan tugas kita gitu nya. Nikmati. Teu kesel deui mah. Ngan kesel teh ketika sudah azan kita enggak ada rest dulu ka eta. Mun lain keur mimpin sidang pan jadi anggota teu mimpin sidang Pak. Nah, ketika azan urang teh aduh hayang berjamaah ya teh tapi ieu majlis masih kena mariksa. Mariksana can tuntas ditunda kan bisi komo saksi bisi beja kumaha gitu. Tapi lami-lami mah ya enjoy lah tos meureun kieu ayana gitu nya. Meureun kieu kuduna geus tugas urang gitu. Sabar. Eta. Rupina sakitu mudah-mudahan aya keneh nu anom. Mudah-mudahan bermanfaat terus kamu simkuring oge keluarga oge sadayana. Mudah-mudahan dia urang nambah wawasan. Punten simkuring sanes mengajari tapi ya mah ya menyampaikan supaya kita ini bisa membentengi iman kita dari berbagai faktor ya. Sehingga keluarga kita ini tetap utuh walaupun semakin tua semakin sayang, semakin nyaman, semakin indah di dalam rumah tangga. Insyaallah Allah akan berikan tempat yaitu surga manakala kita mampu mewujudkan rumah tangga yang sakinah mawaddah warahmah. Itu saja, mohon maaf atas hal yang kurang berkenan disampaikan. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.